האלט מען דף מ בית עמוד א' עמוד בית, אינגאנצן אונטן, רב פפא אמר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רב חנא זכרי' עליו השלום, מיר דאנקען די sponsor לזכות רפואת ר' משה בן חיה מרים מעכי, לזכות יוסף בן חיה רעכל, גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה להצלחה בכל ענינים, לעילוי נשמת רבי שי דוד בן ר' משה, און אויך היינט איז די יארצייט פון רבי יעקב יצחק בן רבי יואל עליו השלום, די נשמה זאל האבן א עליה. so מ'גייט ווייטער רעדן וועגן די בית הסקילה דארף זיין אינדרויסן פון דריי מחנות, all the way outside, completely out, אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. so רב פפא אמר, נאכדעם וואס דער מקלל האט געטון די עבירה שטייט אין פסוק, ויביאו אותו אל משה, מען האט אים געברענגט צו משה רבינו, ויניחוהו במשמר, מען האט אים אריינגעלייגט basically אין א jail overnight, לפרוש להם על פי השם, דער אייבערשטער זאל זאגן וואס זאל זיין די עונש פון דעם מקלל. now, לאמיר טראכטן פאר א סעקאנד. משה היכא הוה יתיב, ווי איז exactly משה געזעצן? במחנה לוויה, right? אין בית המקדש, מען איז נישט געשלאפן אין בית המקדש, מען איז געזעצן גלייך אינדרויסן, אינדרויסן פון די עזרה, אין within די חומה, within די הר הבית. so משה איז געזעצן אין מחנה לוויה, די פסוק זאגט והחונים לפני המשכן קדמה לפני אוהל מועד מזרחה, שטייט משה און די אהרן און די לוויים זענען געזעצן דארט אין מחנה לוויה. ואמר ליה רחמנא, די תורה האט אים געזאגט, די אייבערשטער האט אים געזאגט, הוצא את המקלל, נעם אים ארויס, אל מחוץ למחנה. דאס הייסט, what does that equal to? חוץ למחנה לוויה, אינדרויסן פון וואו ער איז געזעצן חוץ למחנה לוויה. שטייט ווייטער אין פסוק ויוציאו את המקלל אל מחוץ למחנה וירגמו אותו אבן, so די לשון ויוציאו מחוץ למחנה די צווייטע מאל מיינט חוץ למחנה ישראל, another barrier, אינגאנצן אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. פרעגט די גמרא, האי מיבעי ליה לאתויי, איך דארף וויסן אז מ'האט למען די אידן האבן מקיים געווען וואס דער אייבערשטער האט געהייסן, דער אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל אים ארויסנעמען און הרג'נען, אזוי האבן די פס אזוי האבן די אידן געטון, אויב אזוי איז דער ווארט נישט איבריג. זאגט די גמרא אתויי בהדיא כתיבא, דער אתויי שטייט שוין אין אן אנדערע פלאץ אין פסוק, מ ג עמוד א', ווייל ס'שטייט אין פסוק, ובני ישראל עשו כאשר ציוה ה' את משה, זאגט די פסוק אז די אידן האבן געטון whatever משה רבינו האט געהייסן, including אים ארויסנעמען פון די מחנה. אויב אזוי וואס שטייט אנהייב אין פסוק ויוציאו את המקלל אל מחוץ למחנה איז לכאורה איבריג, גיי איך דרש'נען אז ס'מיינט including ארויס אינגאנצן אינדרויסן אפילו פון מחנה ישראל. פרעגט די גמרא אלא מעתה אויב אזוי דו זאגסט אז יעדע ווארט איז דא איבריג גייט מען דרש'נען וירגמו אותו אבן מאי עבדי ליה שטייט למעשה אין פסוק מען האט אים פארשטיינערט שטייט אין פסוק הוצא את המקלל אל מחוץ למחנה ורגמו אותו כל העדה מען זאל עס טון נאכדעם שטייט אז מען האט געטון whatever משה רבינו האט געהייסן פארוואס דארף די פסוק נאכמאל שרייבן אז זיי האבן אזוי געטון? זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה לכדתניא איך דארף עס האבן אזוי ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די פסוק וירגמו אותו אבן, שטייט נישט וירגמוהו, נאר ס'שטייט וירגמו אותו, אים אליינס, מ'האט אים פארשטיינערט, וואס מיינט דאס? אן קיין קליידער, ולא בכסותו, נישט בשעת ער איז געגאנגען קליידער, און דער ווארט אבן בלשון יחיד מיינט שאם מת באבן אחת, אויב איז ער געשטארבן מ'האט אים אראפגעפושט, נאכדעם האט מען געווארפן א שטיין, אויב איז ער געשטארבן מיט איין שטיין יצא האט מען שוין מקיים געווען די מצוה, מען דארף נישט דא גיין לפנים משורת הדין מאכן באווארפן אזוי ווי א חתן, ניין, ער איז געשטארבן פון איין שטיין that's good enough. אבער ואיצטריך למיכתב אבן דא שטייט עס טאקע בלשון יחיד, ואיצטריך למיכתב אבנים עס דארף אויך שטיין באבנים א לשון רבים, ביי די מקושש עצים די וואס קליבן די העלצער אין שבת שטייט אין פסוק ויאמר ה' אל משה מות יומת האיש מען זאל הרג'נען דעם מענטש, רגום אותו באבנים און דארט שטייט בלשון רבים, so פארוואס דא שטייט אבן דא שטייט לשון רבים, דאי כתב רחמנא אבן אויב ביידע פלעצער וואלטן נאר געשטאנען א לשון יחיד אבן וואס וואלט געמיינט איין שטיין, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, היכא דלא מת בחדא אז טאמער איז ער נישט געשטארבן מיט די ערשטע שטיין, לא ניתו אחריתי ומיקטלי זאל מען נישט ברענגן קיין צווייטע שטיין, מען האט געטרייט, ס'איז נישט געלונגען, גייט ארויס פריי, he's off the hook. להבדיל בין אלף אלפי הבדלות אין אמעריקע, ווען מען לייגט איינעם אויף די רחמנא לצלן אויף די electric chair, אדער אפילו מיט medication, אויב ס'געלונגט נישט מיט די ערשטע מאל, they try it once, then he goes, ס'איז זיכער אזוי געווען די הלכה, איך ווייס נישט אויב ס'גייט נאך אלץ אן, האט מען נישט געטרייט נאכאמאל, ווען מ'האט געוואלט הענגען איינעם, אויב ס'האט זיך אראפגעבראכן, ס'האט זיך אראפגעבראכן, he was let free. מיט די צייט מ'האט ארויסגענומען דריי מענטשן צו די תליה, א איד, א ספאנישע און א שווארצע, און מ'הענגט אויף די איד און it cracks, האט מען אים ארויסגעלאזט פריי. מ'הענגט אויף די ספאנישע and it cracks, again, מ'האט אים ארויסגעלאזט פריי. דער שווארצער רופט זיך אפ, איך גיי נישט ביז מ'פיקסט עס, I'm not going, I'm not taking a chance, וועסט מיר זאגן ס'ארבעט וועט מען גיין דעמאלס. על כל פנים, כתב רחמנא אבנים, זאגט די תורה א לשון רבים אבנים, אז מען קען נעמען אנדערע שטיינער, טאמער ס'איז נישט געלונגען מיט די ערשטע שטיין, זאל מען אים נעמען נאך שטיינער און באווארפן מיט extras ביז ער וועט זיכער זיין טויט. ואי כתב רחמנא אבנים, ווען די תורה וואלט נאר געשריבן אבנים א לשון רבים, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, מעיקרא ניתו תרתי, ברענג א גאנצע pile just in case ער גייט נישט שטארבן מיט די ערשטע שטיין, ער גייט נישט שטארבן מיט די ערשטע שטיין זאל ער שטארבן מיט די צווייטע. כתב רחמנא אבן אז קודם ברענגט מען איינס, טאמער איז ער נישט געשטארבן וועט מען ברענגען נאך, די משנה זאגט ווייטער דף מ ה עמוד א' אז קודם האט די ערשטע עד האט אים אראפגעפושט, נאכדעם די צווייטע עד, צווישן די צוויי, האט געברענגט די שטיין און עס געווארפן אויף זיין הארץ. טאמער איז ער געשטארבן מיט דעם, געוואלדיג, נישט געוואלדיג, האט מען יוצא געווען די מצוה, טאמער נישט, האט מען אים שפעטער די rest פון כלל ישראל האט אים פארשטיינערט מיט נאך שטיינער ביז ער איז נפטר געווארן. רש"י איז מסביר ווייל די פסוק זאגט ואהבת לרעך כמוך, האט מען געדרשנט ברור לו מיתה יפה, choose א שיינע מיתה. וואס מיינט א שיינע מיתה? מיט איין שטיין. אבער לאמיר טראכטן פאר א second, מען רעדט דא וועגן א מענטש וואס איז חייב מיתה, ער האט obviously געטון גענוג א גרויסע עבירה, מען האט אים געווארנט, ער האט אנגעפיפן, ער האט ווייטער געטון וואס ער האט געטון. מיט דעם אלעם ואהבת לרעך כמוך, מען זעט די איידלקייט, ווי די תורה האט זיך געזארגט פאר יעדע איד'ס הרגש, do the best you can, איין שטיין, ס'זאל נישט זיין מער פון דעם. Means that the other parts of the Torah are not cancelled out even if he's מחיוב מיתה. Correct. אלע אנדערע מצוות גייען נאך ווייטער. גראדע דארף מען אים הרג'נען אבער די אנדערע מצוות גייען ווייטער אן. Okay, רב פפא האט מדייק געווען פון די ווארט הוצא און פון ויוציאו אז עס מיינט אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. פרעגט די גמרא והא האי תנא, דער תנא פון די ברייתא, נעם אז ס'שטייט למעשה מחוץ למחנה, ביי און ס'שטייט אויך ביי די פרים הנשרפים מחוץ למחנה קאמר, ער אליינס האט ארויסגעלערנט פון א גזירה שווה די פלאץ פון די בית הסקילה, וויאזוי קען רב פפא ברענגען א צווייטע מקור און זיך דינגען מיט דער ברייתא? לכאורה זיי האבן גוטע, דער תנא פון די ברייתא האט א גוטע מקור פון ווי ער לערנט ארויס אז ס'דארף זיין אז ס'דארף זיין אינדרויסן פון די מחנות, וויאזוי קענסטו עס ארויסלערנען פון א גזירה שווה? זאגט די גמרא. אילו לא נאמר קאמר, דער תנא פון די ברייתא גייט אזוי, ווען נישט איך, די פסוק זאגט עס אפן וואלט איך געהאט א דרש, והכי קאמר, אזוי מיינט ער צו זאגן. אילו לא נאמר קרא ווען ס'וואלט נישט געשטאנען אין פסוק הוצא ויוציאו וואס איז משמע אז דאס בית הסקילה איז געווען אינדרויסן פון די דריי מחנות, דאמאלס והייתי אומר וואלט איך עס ארויסגעלערנט גזירה שווה פון מחוץ למחנה מחוץ למחנה ארויסלערנען עס דארף טאקע זיין אינדרויסן פון די דריי מחנות. אבער עכשיו שנאמר קרא יעצט עס שטייט אפן אין פסוק, גזירה שווה לא צריך דארף איך בעצם נישט האבן די גזירה שווה ווייל איך קען עס ארויסלערנען פון פשוט פשט פון די פסוק. איי אויב אזוי פארוואס האט עס די תורה געשריבן? מיט דעם אלעם האט עס די תורה יא געשריבן, פארוואס? ווייל מען זעט אין די ר"ן אין מסכת נדרים ברענגט צו based אויף א גמרא בבא מציעא אנדערע ראשונים אז מילתא, אונז ווייסן אסאך מאל מילתא דאתיא בקל וחומר טרח לכתב לה קרא אפילו עס מען קען מען האט א סברה דערצו, מען זעט די פסוק שרייבט עס ארויס, און עס איז א חידוש אז אפילו ביי גזירה שווה זאגט מען אויך די זעלבע יסוד, אמאל שרייבט די תורה ארויס א דין מסוים, even though מען האט א גזירה שווה שרייבט עס נאך אלץ די תורה ארויס. רב אשי אמר, איך וועל דיר ווייזן די פלאץ פון די בית הסקילה איז געווען פון א צווייטע אופן, כ'וועל דיך ארויסלערנען פון א צווייטע אופן, ווייל משה היכא הוה יתיב, ווי איז משה געזעצן במחנה לויה, ער איז דאך געווען א לוי, ואמר ליה רחמנא, די תורה, די אייבערשטער האט געזאגט צו משה, הוצא את המקלל, נעם אים ארויס אינדרויסן, דאס מיינט, אינדרויסן פון זיין פלאץ, which means חוץ למחנה לויה, און ממילא ווען די פסוק זאגט נאכדעם אל מחוץ למחנה, מיינט עס אינדרויסן פון נאך א territory, נאך א חומה, חוץ למחנה ישראל. אבער דאס וואס שטייט ווייטער די נעקסטע פסוק ויוציאו את המקלל אל מחוץ למחנה, דרש'נט מען נישט אזוי, נאר ווייל איך דארף עס האבן לעשיה אז מ'האט למעשה מקיים געווען whatever די אייבערשטער האט געהייסן אז מ'האט אים ארויסגענומען אינדרויסן פון די דריי מחנות. פרעגט די גמרא אתיין בהדיא כתיב בהו, ס'שטייט שוין פריער אפן אין פסוק אז מ'האט עס געטון, די פסוק זאגט ובני ישראל עשו כאשר ציוה ה' את משה, אויב אזוי זאגט שוין די פסוק אז מ'האט ארויסגענומען דעם מקלל, ס'איז די פסוק אז מ'האט עס געטון איז לכאורה איבריג, it's available פאר א דרשה, זאגט די גמרא ס'איז נישט available ווייל ההוא מיבעי ליה לסמיכה ולדחיה, א חלק פון די פסוק דארף איך האבן אויף סמיכה, און אויף די push. In other words, ווען די תורה זאגט די אידן האבן מקיים געווען די ציווי צו הרג'נען דעם מענטש וואס האט געשאלטן, שטייט נישט נאר אז מען זאל אים ארויסנעמען און מען זאל אים פארשטיינערן, אבער עס איז דא נאך צוויי דינים וואס מען דארף טון צו דעם מענטש, ווייל anybody וואס הערט דעם מענטש שעלטן, די עדים וואס האבן געהערט האבן געדארפט סומך זיין, אזוי ווי ביי א קרבן, literally ארויפלייגן די הענט אויף די קאפ פון דעם מקלל, און נאכדעם אים אראפשטופן. זאגט די פסוק, ובני ישראל עשו כאשר ציוה ה' את משה, מען האט אים פארשטיינערט טאקע, אבער חוץ דעם האט מען געטון די עקסטרע זאכן וואס מען האט געדארפט טון, מען האט סומך געווען די ידיים, און אויך מען האט אים אראפגעפושט פון דארטן פון די הויכע בילדינג. Now ס'איז א פלא, ווייל די גאנצע זאך פון סמיכה, פארהרג'נען א מענטש אויף די עדים, וואס די עדים טוען די סמיכה, די דיינים טוען די סמיכה אויף די קאפ פון דעם מענטש וואס מען גייט הרג'נען, איז א very seldom זאך, א זאך וואס מען האט נישט געטון סתם אזוי. מען טרעפט עס נישט ביי קיין שום אנדערע מיתה, און אפילו ביי אנדערע סקילות, except פון דעם מקלל, זעהט מען נישט אזא יסוד, ס'איז נאר ביי מברך את השם האט מען געדארפט טוהן סמיכה, און לכאורה הלא דבר הוא, פארוואס טאקע דא פלוצלינג דארף זיין סמיכה? So די דעת זקנים ברענגט בשם די תורת כהנים, די סיבה פאר דעם איז, ווייל מ'וועט זעהן די נעקסטע פסוק, אז בשעת מ'איז חוקר ודורש די עדים ביי מברך את השם ווען איינער האט געטוהן די פארקערט פון בענטשן די אייבערשטער, די מ'דערציילט וואס מ'זאגט, so די עדים זאגן דאס, האבן זיי נישט ארויסגעזאגט די אייבערשטער'ס נאמען אזוי ווי ער האט עס געזאגט, מ'האט גענוצט א כינוי, אזא צונאמען, אזא nickname כביכול, פאר די אייבערשטער, מ'האט נישט ארויסגעזאגט די שם המפורש. אבער גלייך פאר די גמר הדין האט מען געזאגט יעדע איינער וואס איז דא אלע תלמידים אלע prodigies יעדע איינער ארויס פון בית דין, די איינציגסטע וואס גייען בלייבן איז נאר די דיינים נאר די עדים, די דיינים האבן געזאגט פאר די עדים זאגטס יעצט ארויס בפירוש אזוי ווי ער האט געזאגט, זאגטס ארויס די ווארט די. קללה וואס ער האט געזאגט און די דיינים דארפן הערן, right, זיי הערן ווי ער זאגט עס איבער, דארפן זיי צערייסן די קליידער. קומט אויס, די עדים האבן געדארפט טון די עבירה. די שם המפורש, די קללה האט מען געזאגט פריער שוין. ווען עס קומען עדים זאגן, פריער האט מען נישט געזאגט, פריער האט מען געזאגט מיט א כינוי. ווען מען האט ארויסגעשיקט יעדע איינער האט מען ארויסגעזאגט די שם אזוי ווי ער האט עס געזאגט, און ממילא האבן זיי יעצט געטון די עבירה, ממילא האבן זיי סומך געווען זייער הענט אויף די קאפ און געזאגט, די אחריות פון די עבירה וואס איך האב יעצט געטון דא אין בית דין איז אויך אויף דיין קאפ, you're responsible for that, איך גיי נישט נעמען קיין אחריות. ווייל ביי אלע אנדערע מיתות בית דין, there's no such מציאות אז די עדים זאלן דארפן עובר זיין די עבירה נאכאמאל אין בית דין, אז מ'זאל קענען זאגן it's your fault. נאר ביי מברך השם היות מ'דארף עס איבערזאגן נאכאמאל קלאר, ממילא האט מען סומך ידיים געווען דווקא דא און no other place. אמרי ליה רבנן לרב אשי האבן די חכמים געזאגט צו רב אשי לדידך לויט דיר ווי דו לערנסט ארויס די ווארט הוצא אלס א separate דרש, די ווארט אל מחוץ למחנה אויך אלס א separate דרש, כ'לערן ארויס אנדערע לימודים פון each one, דאמאלס כל הני הוציא דכתיבי בפרים הנשרפים, ביי די פרים הנשרפים שטייט אויך די ווארט הוציא, לכאורה מאי דרשי בהו, וואס גייסטו טון דארטן? מ'רעדט ביי די כהן המשיח שטייט והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה, ביי די פר העלם דבר של ציבור שטייט והוציא את הפר אל מחוץ למחנה, לכאורה די והוציא אל מחוץ למחנה דארף מען עפעס דרש'נען וואס גייט מען דארטן דרש'נען? קשיא, בלייבט ביי א קשיא, אבער אונז ווייסט מען שוין קשיא מיינט נישט אפגעפרעגט, we'll deal with it, ס'דא אפשר א פארקוועטשטע תירוץ, א דוחק תירוץ, but אונז גייען מיר פארן ווייטער, especially ווען מ'לערנט דף יומי, we don't let פשט get in the way of the דף, אבער תיובתא וואלט געמיינט שאך מאט, ס'איז טאקע אפגעפרעגט. קומט אויס ס'איז דא דריי מקורות אז סקילה דארף זיין אינדרויסן פון די דריי מחנות. די ערשטע איז געווען א גזירה שווה פון פרים הנשרפים, די צווייטע איז געווען רב פפא אז חוץ למחנה פון די פון די ציווי און חוץ פון די מחנה פון די עשיה, און לאמיר געדענקן משה רבינו איז געווען אין מחנה לוויה, אויב אזוי צוויי מחוץ למחנות איז שוין אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. לאמיר פריער געווען רב אשי אז איך דארף האבן די הוצאי, הוציא נעם ארויס, דאס איז איין מחנה, אל מחוץ למחנה איז שוין ארויס פון די צווייטע, משה איז געווען אין מחנה לוויה, קומט אויס מיט די צוויי הוצאי'ס איז ער שוין געווען אינדרויסן פון אלע דריי מחנות. געשטאנען די משנה, אחד אומר, איינער געשטאנען דארטן ביי די טיר פון בית דין, ער האט געהאט א גרויסע רומח, א גרויסע שפיז מיט א ווייסע שמאטע, אזוי ווייט ווי די אויג קען זען איז געזעצן איינער אויף א פערד, און טאמער איז געווען עפעס א reason צוריקצורופן האט מען אויפגעהויבן די שמאטע, די פערד איז געגאנגען מודיע זיין די חברה מען זאל נישט הרג'נען. אמר רב הונא, פשיטא לי, דאס איז פשוט, אחד אבן שנסקל בה, סיי די שטיין מיט וואס מען האט געהארגעט, ואחד עץ שנתלה בו, סיי ווען מען האט אויפגעהאנגען א מענטש נאכדעם וואס מען האט פארשטיינערט, מיר זעהן ווייטער אין די גמרא, שטייט אין פסוק אז מען האט אים אויפגעהאנגען ביז ביינאכט, so די תליה, ואחד סייף שנהרג בו, די שווערד מיט וואס מען האט געהארגעט, ואחד סודר שנחנק בו, ווען מען האט גע. נישט די זעלבע זאך. ניין, סיי. each one separately. so כ'רעכן אויס די גאנצע ליסט, די גאנצע grocery list. סיי די שטיין, סיי די האלץ, סיי די שווערד, און סיי די סודר שנחנק בו מיט וואס מ'האט גע choke ט חנק, כולן משל ציבור, דער מענטש אליינס האט נישט געדארפט צאלן פאר זיינע tools מיט וואס מ'האט אים געהארגעט. ס'איז געקומען פון די קאסע, פון די קרבן ציבור קאסע, פון די public, די די discretionary fund לאמיר עס רופן. מ'וועט שוין רעדן. איז אלץ קומען של ציבור. מאי טעמא, וואס איז טאקע די reason? דמדידיה לא אמרינן ליה, מ'זאגט נישט געב אהער דיין געלט, און נאכדעם זיל וליתיב וליקטול נפשיה לאמיך דיך הרג'נען מיט דיין געלט. we don't do it, it's not nice, it's not the right way of doing. נעבעך מ'גייט אים הרג'נען לאזט מען אים כאטש גיין שלאפן מיט א הונדרעטער אין טאש. אבער אבער that's it. now, פארוואס טאקע האט רב חמיה דא געפרעגט, פארוואס רעדט מען נישט וועגן די שריפה? so איז דא צוויי מהלכים. number one, ס'איז זיכער געקומען משל ציבור. די reason פארוואס מ'האט עס נישט דערמאנט ווייל די thread וואס מ'האט אנגעהייצט דארטן די בליי איז נישט געווען קיין שווה פרוטה so עס איז נישט געווען קיין real געלט דארף מען עס נישט בכלל mention ען. תוספות זאגט אז די main point וואס מ'וויל ארויסברענגן אז די אלע זאכן וואס מ'האט דא אויסגערעכנט האט מען באגראבן צוזאמען מיט אים. so אלע זאכן, די שווערד, די אלע זאכן מ'האט עס גענוצט איינמאל, מ'האט באגראבן מיט אים. די שטיין whatever איז האט מען באגראבן מיט אים. די exception to the rule איז די פסילה פון די פארברענען ווייל די פארברענען איז אריין אינעווייניג האסט עס נישט געדארפט באגראבן, it's internally שוין באגראבן anyway, ממילא פאר דעם האט מען עס נישט אויסגערעכנט. בעי רב הונא, זאגסט אז אלעס קומט של ציבור, אלע expenses וואס קומט צו הרג'נען קומט של ציבור. וואס איז מיט די flag, די ווייסע flag, ווער האט געצאלט פאר דעם? so סודר, מ ג עמוד א', מיטן עמוד, סודר שמניפין בו, דער סימן וואס מען הייבט אויף, עי wait, there's emergency, there's a stay, הרג'ע נאכנישט, וסוס שרצו מעמידן, די פערד וואס מען גייט אים stop ן פון פארשטיינערן, משל מי הוא, ווער דארף דאס באצאלן? צי זאג איך, כיוון דהצלה דידיה, היות מען קומט אים דא ראטעווען, אויב אזוי מדידיה זאל ער לאזן זיין credit card דארטן פאר ער גייט, אז מען זאל האבן מיט וואס צו באצאלן, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דבי דינא מחייבין למיעבד בהצלה, דער בית דין האט א חיוב צו try ען צו ראטעווען, והצילו העדה, אויב אזוי מדידי זאל בית דין פון ממון ציבור באצאלן. וסי. די פערד אפשר, אבער די שפיז, okay. יא, נאר וואס מ'האט גענוצט אים צו הרג'נען, אבער נישט די שפיז וואס מ'האט גענוצט פאר א flag. די פערד, די Uber וואס מ'גייט stop ן. די גמרא פרעגט, so די גמרא פרעגט דא ווער ס'האט באצאלט, מ'קען מיינען וואס האט מען דא גערעדט וועגן. זעט אויס ס'איז געווען א expense דערפאר, I don't know, קען זיין מ'וואלט האבן די שנעלסטע פערד, think about a chopper, היינטיגע צייטן וואלט מען געגאנגען מיט א chopper right as fast as possible. כ'הער נישט. מ'קען זען מיט פאר cash, ס'איז געווען אויף א שפיז, אויף א שפיץ בארג. כ'הער. okay, אלס גאליציאנער we could relate to it, right? I mean, it's money, למעשה it's money. יא. יא. וסי, נאך א שאלה. הא דאמר רב חייא בר רב אשי, אמר רב חסדא, היוצא ליהרג, ווען מען האט ארויסגענומען דעם מענטש צו הרג'נען, איז משקין אותו קורט של לבונה, מען האט אים געגעבן דארטן צו עסן his last meal, געווען אביסעלע לבונה אויסגעמישט בכוס של יין, רויע וויין, אין other words, ווייסט מען די אמאליגע וויין האט מען געטון דריי דריטלעך וואסער, צוויי דריטלעך וואסער, איין דריטל וויין, האט מען געגעבן solid wine, כדי שתטרף דעתו ער זאל ווערן אזוי אביסל ער זאל נישט באמערקן ער זאל נישט אזוי פילן די יסורים, פארוואס? ער זאל נישט טראכטן צופיל ער זאל נישט זיין אזוי depressed אויף די on the journey that he's taking, אבער דאס איז אלץ געווען נאכדעם וואס ער האט זיך שוין מתוודה געווען, ווייל מען האט מורא טאמער וועט מען עס אים געבן פארדעם וועט ער נישט קענען זאגן קיין וידוי ממילא האט מען אים עס געגעבן פארדעם, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, תנו שכר לאובד לאובד, געטס וויין פאר דער וואס ווערט פארלוירן or is getting lost, ויין למרי נפש געבט וויין פאר דער וואס איז פארביטערט. ישתה וישכח רשעו, ער זאל פארגעסן זיין פיין, ועמלו לא יזכור עוד, ער זאל נישט געדענקען זיין ווייטאג. now, די מפרשים ברענגען אז וועגן דעם, מדרש תנחומא actually, פאר דעם ווינטשט מען לחיים בשעת מען טרינקט וויין, צו זאגן אז די שתיה איז נישט למיתה, ס'איז דא א שתיה וואס איז למיתה, זאגט ער מודיע זיין די שתיה איז נישט למיתה, ס'איז נישט אזוי ווי דער יוצא להורג. אז די אורחות חיים, אויך פון די ראשונים ברענגט נאך א reason צו זאגן לחיים, ווייל לויט איין דעה, אדם הראשון האט געגעסן פון די עץ הדעת איז געווען מיט וויין, און דאס האט געברענגט מיתה, און ממילא זאגט מען לחיים ס'זאל נישט זיין אזוי ווי יענע וויין. די כל בו שרייבט אז נח האט געשאלטן כנען ווייל ער האט געטרינקען וויין און האט געברענגט א קללה, פון דעם זאגט מען לחיים נישט למיתה נישט לקללה. now, האלב אלץ רעדט מען דא ארום וועגן וויין, וואס איז מיט אנדערע משקאות? ווען מ'טרינקט ברוינפן, וואס איז די מקור צו די לחיים? so לויט די ערשטע וועג אז די מקור איז תנו שכר לאובד דער פסוק שכר מיינט alcoholic beverages נישט קיין חילוק וואס ס'איז, ויין למרי נפש, אויב אזוי איז שוין אלעס נתרבה געווארן אפילו ביי ברוינפן וואלט מען אויך געדארפט זאגן לחיים, אבער לויט די אנדערע צוויי וועגן אז ס'קומט אלץ פון וויין פון אדם הראשון און פון נח, לכאורה ביי דווקא ביי יין און נישט ביי אנדערע משקאות. אבער קען זיין מ'קען זאגן אז ביי יין איז אויך נישט די ווארט די וויין, די עיקר ווארט איז די חלק המשכר שבו, די אלקאהאל עפעקט וואס געשענט פון די וויין, אויב אזוי די זעלבע זאך וועט זיין ביי די אנדערע משקאות וואס אויב ס'איז משכר ביסטו זאל מען אויך זאגן לחיים. now ס'איז אינטערעסאנט די אליה רבה און די פרי מגדים ברענגען אז ס'געווען א אלטע פארצייטישע מנהג אז מ'האט געמאכט א בורא פרי הגפן לאמיר זאגן פאר מ'האט געטרינקען האט מען געווינטשן לחיים כאילו א הפסק אינצווישן מ'האט געמאכט די ברכה געזאגט לחיים און נאכדעם געטרינקען און לכאורה איז עס א הפסק האבן זיי פארענטפערט אז שטייט אז גדול כבוד הבריות אז ס'איז דוחה לא תעשה שבתורה. די סיבה צו זאגן לחיים איז אלס כבוד הבריות, right? ולא לקללה. אויב אזוי, היות מען ווינטשט זיך לחיים איז עס okay, אז ס'איז גענוג פאר א לא תעשה, מדחה צו זיין א לא תעשה שבתורה איז זיכער גענוג צו זאגן לחיים צו געבן א ברכה פאר א צווייטע איד. ער האט געוואלט מאכן די ברכה געבן די לחיים ווען ער נאך געווען די אלטע מענטש. okay. יא אבער דא זאגט מען נאך די ברכה. פאר די ברכה, אבער דא זאגט מען פאר, דא זאגט מען א חידוש. זאגט מען א חידוש אינצווישן. יא. יא, okay. פיין. ותניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, נשים יקרות שבירושלים, די טייערע פרויען פון ירושלים, היו מתנדבות, האבן מנדב געווען די וויין, די לבונה, און מביאות אותן, מ'האט עס געברענגט צו די victim וואס מ'גייט דא הרג'נען, ווייל נשים רחמניות הן, און זיי ווילן גרינגער מאכן די פחד פון די מיתה פון דער וואס ווערט געהארגעט, אויך האבן זיי עס געברענגט אלס א גמילות חסד. דעסוועגן ברענגט נאך אנדערע ראשונים זאגן אז היות די פרוי האט געברענגט מיתה צו די וועלט דורך חווה, ממילא they want to clean up their damage וואס זיי האבן געטון, ממילא הייסן זיי יקרות, די טייערע פרויען, היות זיי זענען גומל חסד הייסן זיי יקרות, די פסוק זאגט מה יקר חסדך אלקים, זעט מען אז איינער וואס טוט חסד ווערט גערופן יקר, ממילא די נשים יקרות די טייערע פרויען די שבירושלים. now לכאורה איז דא א שאלה, וואס וועט זיין ווען לא יתנדבו נשים יקרות, אויב די טייערע פרויען weren't available, זיי זענען געווען busy אין ביקור חולים, משל מי, ווער האט געדארפט באצאלן פאר די זאכן? זאגט די גמרא הא ודאי מסתברא דאס איז זיכער אז משל ציבור כיוון דכתיב תנו די לשון הפסוק איז געטס, אויב אזוי מיט די תו איז עס פון די ציבור נישט פון זיך אליינס, ווייל טאמער ס'איז פון זיך אליינס וואלט נישט געשטאנען תנו, וואלט געדארפט שטיין קח, נעם. היות שטייט תנהו מיינט אז בית דין זאל עס נעמען. נאר למעשה די גמרא האט נישט פושט געווען די ערשטע ספק, די ראשונים זענען זיך חולק, קריגן זיך ארום וואס למעשה איז די פסק. צו just like די וויין די לבונה קומט משל ציבור אפילו ס'איז לטובתו הוא הדין די פערד מיט די flag זאל אויך זיין פון זיין אייגענע pocket, אבער די אנדערע זאגן ניין מ'האט נישט פושט געווען, אונז האבן נישט קיין מהלך אונז ווייסן נישט וויאזוי ס'זאל זיין. געשטאנען אין די משנה, אומר אחד יש לי ללמד עליו זכות, כ'האב עפעס גוט צו זאגן, מ'הייבט אויף די שמאטע און דער פערד לויפט. בעא מיניה רב אחא בר הונא מרב ששת. אמר אחד מן התלמידים, איינער פון די תלמידים זיצן די וואס נעמען שימוש, זאגן, זיצט דארטן פאר די דיינים און ער זאגט, יש לי ללמד עליו זכות, איך האב עפעס וואס צו זאגן, ונשתתק, ער האט געהאט א stroke, ער קען נישט מרמז זיין, ער קען נישט שרייבן, ער קען נישט רעדן, ער קען גארנישט טון, he didn't explain, not only power speech, טאמער קען ער שרייבן אפשר זאל ער שרייבן, גארנישט, מאי וואס איז דאמאלס די הלכה? correct, so צו זאג איך אז it's as if he's not here, ער האט למעשה נישט געזאגט, אדער קען זיין, קען זיין ער וואלט געהאט א גוטע reason און מ'גייט אזוי לפנים משורת הדין, מ'קומט צו ראטעווען א מענטש, אפשר זאל מען עס accept ן כאילו ער האט עפעס געזאגט. סאו מנפח רב ששת בידו, רב ששת האט אוועקגעמאכט מיט די הענט, און ער האט געזאגט, דו ווילסט אוועק פון אזא גרויסע far fetched סברה גייסטו ארויסלאזן איינער פון ווערן געהארגעט? אויב אזוי נשתתק, אויב דו זאגסט אז מ'דארף זיך זארגן וועגן דעם נשתתק, אפילו אחד בסוף העולם נמי, קען זיין איינער אויף די אנדערע עק וועלט האט אויך עפעס א גוטע זאך צו זאגן, אפשר זאל מען נישט הרג'נען ווייל קען זיין ס'דא איינער וואס ווייסט עפעס גוט. זאגט די גמרא, וואס גלייכסטו צו? התם לא קאמר, קיינער האט נישט געזאגט אז דער מענטש דארטן האט עפעס צו זאגן, הכא קאמר, ער האט געזאגט ער האט עפעס, למעשה איז ער געווארן שטום, מאי וואס איז די הלכה? תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה, דאמר רבי יוסי בר חנינא, זיי האבן געהאט אויף ל"ד עמוד א', אז אחד מן התלמידים שזיכו, איינער פון די תלמידים וואס האט מזכה געווען געזאגט ער האט א, after the give and take, זאגט ער איך האב עפעס צו זאגן לזכותו, און ומת ער איז אויפגעשטאנען ער איז געשטארבן, איז רואין אותו כאילו חי ועומד במקומו, כאילו ער האט נאך זיין וואוט, ער זאגט אז די מענטש איז זכאי אפילו ער איז נישטא. לויט לכאורה קען מען מדייק זיין דווקא אויב די תלמיד האט זיכה, ער האט אים למ ע שוין געזאגט זיין טענה אין front פון די דיינים און דעמאלס גייט מען זיך רעכענען מיט זיין opinion, אבער לא זיכה אפילו ער האט געוואלט, ער האט געזאגט ער האט עפעס צו זאגן ער האט נאכנישט געזאגט א opinion, לא לכאורה גייט מען זיך נישט רעכענען מיט דעם. זאגט די גמרא ניין, רב אחא גייט קען דיך ענטפערן אז זיכה איז פשיטא לי טאמער האט ארויסגעזאגט אז ער האט א טאקע א זכות איז זיכער מען גייט זיך רעכענען מיט אים אזוי ווי רבי יוסי בר חנינא האט געזאגט, טאמער נאר אמר, ער האט געזאגט ער האט טענות לזכותו און ער איז געשטארבן אדער ער איז פארלוירן געווארן אדער ער איז שטום געווארן פאר ער האט געקענט ארויסזאגן זיין טענה תיבעי לך קען ווייטער בלייבן די שאלה גייט מען זיך רעכענען מיט דעם מען גייט מבטל זיין די פסק אדער נישט ווייל ס'איז זיכער ס'איז נישט אזוי קלאר אויב רבי יוסי בר חנינא האט געזאגט דווקא ביי א פאל ווי ער האט ארויסגעזאגט זיינע ווערטער ווייל ער האלט אז נשתתק או מת איז פאר ער האט געזאגט זיינע ווערטער דעמאלסט רעכן איך נישט מיט דעם, אדער קען זיין ווייל ס'איז נישט common אז ס'זאל געשען מ'זאל שטארבן פאר ער זאגט וואס ער וויל זאגן און ממילא האט מען אנגעכאפט א מער common פאל ווען ער איז געשטארבן נאכדעם וואס ער האט שוין געזאגט וואס ער וויל זאגן, אבער באמת האלט רבי יוסי ברבי יהודה אפילו אויף די פאל ווי ער האט גארנישט געזאגט זאל מען זיך אויך רעכענען מיט דעם. קומט אויס דא דריי מדריגות אין דעם. די ערשטע, חושש צו זיין קען זיין איינער בסוף העולם האט עפעס א זאך צו זאגן, זיכער גייט מען זיך נישט רעכענען אפילו מ'וויל מלמד זכות זיין, that's too far fetched. number two, אויב ער זאגט ער האט א זכות, און ער האט געזאגט וואס ער זאגט, even though ער איז געשטארבן פאר מ'האט גומר דין געווען, גייט מען אים ציילן אלס די מזכין. number three, אויב ער האט א זכות, ער האט נישט געזאגט וואס די טענה איז, ער איז נשתתק געווארן, אדער געשטארבן, איז א בעיא שלא יפשטו, און נישט קלאר געווארן וואס מ'גייט טון. יא, okay. כ'האב געמאכט אלע דריי steps, נישט אלעמאל איז דא א חידוש. איז געשטאנען אין משנה אפילו הוא אומר יש לי ללמד על עצמי זכות, איך האב אליינס וואס צו זאגן, איז מחזירין אותו ברענגט מען אים צוריק אפילו פיר פינף מאל, אבער מען דארף verify ען אז there is something יש דברים אין זיינע ווערטער. now, אלעמאל דארף זיין אין זיינע ווערטער, or only ביי די four five? ואפילו פעם ראשונה דארף אויך זיין עפעס ממש בדבריו און טאמער נישט גייט מען אים נישט צוריק ברענגען. והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אין תוספתא, פעם ראשונה ושניה, די ערשטע מאל אויפן וועג ארויס ער זאגט ער וויל עפעס זאגן, בין שיש ממש בדבריו בין שאין ממש בדבריו מחזירין אותו, מ'וועט באלד זען פארוואס, אבער מכאן ואילך פון די דריטע און ווייטער אם יש ממש בדבריו מחזירין אותו, אין ממש בדבריו אין מחזירין אותו, נאר מ'גייט אים הרג'ן אזוי ווי בית דין האט גע'פסק'נט, זאל איך. אזוי? okay, מ'וועט שוין זען וויאזוי מ'ווייסט. אמר רב, so לכאורה האבן מיר דא א סתירה. ס'איז משמע פריער אז אפילו ביי די ערשטע צוויי, און דא איז משמע נאר from three and on. אמר רב פפא תרגימו, מ'דארף עס פארענטפערן ובלבד שיש ממש בדבריו איז נאר מפעם שניה ואילך נאר פון די דריטע און ווייטער, פון post second נאר פון די דריטע און ווייטער, דעמאלטס גייט מען טשעקן טאמער ער האט עפעס. האט רב שיע איהם געפרעגט די גמרא'ס קשיא, די גמרא האט געפרעגט רב שיע'ס קשיא, מנא ידעי, וויאזוי וועט מען וויסן טאמער יש ממש בדבריו אדער נישט? אמר אביי דמסרינן ליה זוגא דרבנן מען שיקט מיט צוויי תלמידי חכמים און זיי גייען טשעקן טאמער ער האט עפעס צו זאגן און דער תלמיד ער זאגט ער האט עפעס און די תלמידי חכמים פרעגן וואס ווילסטו זאגן אי איכא ממש בדבריו אין גייט מען אים מאכן א U-turn מען וועט אים צוריק ברענגען אי לא טאמער ער זאגט סתם שטותים לא גייט מען אים נישט צוריק ברענגען. נאר לכאורה פארוואס ווארט מען צוויי מאל פארוואס ביי די ערשטע צוויי מאל שיקט מען נישט קיין תלמידי חכמים. ולמסור ליה מעיקרא, גלייך ווען מען גייט ארויס זאלן שוין די תלמידי חכמים דארט זיין. זאגט די גמרא, די ערשטע צוויי מאל איז אגב די בעות, היות ער איז אזוי דערשראקן וועגן די מיתה, לא מצי אמר כל מה דאית ליה, זייער מעגליך ער ווערט מבולבל ער קען נישט טראכטן גלייך, פון די דריטע מאל איז like getting comfortable with the situation, דעמאלס קען ער שוין טראכטן אביסל רואיגער, ער וועט ארויסזאגן די ווערטער גלייך, ממילא דעמאלס דארף מען האבן די תלמידי חכמים, די ערשטע צוויי מאל פעלט נישט אויס צו האבן די תלמידי חכמים. רבי דוד שמואל האט דערציילט ער איז געגאנגען זיך פארהערן אין ארץ ישראל, יארן צוריק איז ער געגאנגען נעמען, ער האלט נישט ליב ווען איך זאג אז נעמט שימוש, אבער על כל פנים ער איז זיך געגאנגען פארהערן, איז ער געווען ביי ר' מענדל פוקס, ר' מענדל פוקס איז פון די רבנים, ער איז די רב פון רמות שלמה, רמות שלמה, so האט ער געזאגט אז רב וואזנער האט אים דערציילט אז ווען מען האט אים גערופן פון א בית הטבילה ביינאכט מיט הארבע שאלות, געווענליך זענען זיי געווען אין א מורא'דיגע מצב בהול, אסאך מאל האט ער זיי געזאגט פאר איך גיי ענק ענטפערן, טוטס מיט גייטס ארויס פון די בית הטבילה, גייטס ארויס אינדרויסן, האט ער געזאגט אז בשעת אין די מצב ווען מען שטייט דארטן ווען די שאלות ווערן נתברר איז עס איז משונה'דיג אנגעצויגן, דער caller איז אנגעצויגן, און און דער רב וואס ענטפערט די טעלעפאן ווערט מיטגעשלעפט מיט די אנגעצויגנקייט, take a deep breath, one second, step outside. נעם care פון זיך, טו דיך אן, גיי ארויס אינדרויסן, נאכדעם רוף צוריק, everything is calmer, קען מען אויספרעגן די שאלה מיט א רואיגקייט, נישט אלעמאל דארף מען, נישט נישט right away, די זעלבע זאך דא, די ערשטע צוויי מאל איז א מצב בהול, קען מען נישט טראכטן גלייך, שפעטער, שפעטער, צווייטע, דריטע מאל, די פערדע מאל וועט מען יא איבערפרעגן. כ'דענק ביי מיין שבת אויפרוף איז געווען נאך א, איז געווען נאך איין חתן, געווען א עלטערע בחור, און רבי נפתלי האט נישט גערעדט קיין סאך, האט אנגעטון, ער האט אנגעטון די שטריימל פאר די אנדערע בחור, ער האט אים גארנישט געזאגט. פאר מיר האט מיך אנגעכאפט, האט זיך געווארפן נעבעך, האט זיך אנגעהאלטן אנגעהאלטן, געזאגט, בשיבה ונחת תושעון, א פאסיגע נאכט, מיט רואיגקייט וועסטו געהאלפן ווערן. Now, whoever knows me, מיין, פרעגסט מיי, מיין natural instincts זענען אנגעצויגן און tense און אלעס, די צוגעפאסטע ברכה פון די דריי ווערטער was so on target, בשיבה ונחת תושעון, מיט א רואיגקייט וועסטו געהאלפן ווערן. so לאמיר געהאלפן ווערן בעזרת השם. זאגט די הייליגע משנה, אונז האבן געלערנט אז אויב איינער וועט טענה'ן אז האט ללמד עפעס א זכות, גייט מען אים צוריק ברענגען צו בית דין, און מען גייט זיך אוועק זעצן, מען גייט דן זיין די טענות וואס מען האט צוגעברענגט. איז געשטאנען מצאו לו זכות, מען האט געטראפן עפעס, they accepted what they said, פטרוהו האט מען אים ארויסגעשיקט. ואם לאו, טאמער האט מען נישט accepted וואס ער האט געזאגט, יצא ליסקל האט מען אים ארויסגעשיקט צו ווערן פארשטיינערט. כרוז, היוצא לפניו, מען האט אויסגערופן, איש פלוני בן פלוני יוצא ליסקל, ער גייט ווערן פארשטיינערט, אל פארוואס, על שעבר עבירה פלונית, ופלוני ופלוני עדיו, און מען האט צוגעלייגט אז ראובן און שמעון זענען זיינע איידעם. כל מי שיודע לו זכות יבוא וילמד עליו, anybody וואס האט עפעס גוט צו זאגן אויף דעם מענטש, א reason פארוואס מען זאל נישט הרג'ן זאל אזוי גוט זיין און אריינקומען. Now, מען האט עס אויסגערופן סיי די ערשטע מאל ווען מען האט אים ארויסגענומען למיתה, און סיי ווען מען האט אים שוין צוריקגעברענגט, מען האט געמאכט א U-turn און מען איז צוריקגעגאנגען למיתה האט מען עס נאכאמאל אויסגערופן. נישט דווקא ביי סקילה, נאר ביי יעדע יוצא להורג פון בית דין האט מען נישט חילוק וואסערע method of מיתה האט מען אזוי געטון. אמר אביי, וצריך למימר, ער דארף זאגן אלעמאל ביום פלוני ובשעה פלונית, ס'איז געווען דינסטאג ווען ער האט געטון די עבירה, יענע שעה ובמקום פלוני, די reason אויף דעם איז פארוואס מ'דארף זאגן די זמן, די פלאץ, און ווער די עדים זענען, ווייל דילמא איכא דידעי קען זיין ס'דא מענטשן וואס קענען די עדים וואס זענען געווען מיט זיי ערגעץ אנדערש, ואתו ומזים להו, מ'וועט זיי קענען מזים זיין, again, we're trying to save this person, מילא טוט מען וואס מ'קען מ'זאל קענען האבן עפעס א loophole נישט צו הרג'נען. הכריז יוצא לפניו, און מ'האט אויסגערופן אז ער גייט געהארגעט ווערן, איז משמע לפניו, נאר ממש ווען מ'גייט הרג'נען דעמאלס האט מען אויסגערופן, לפניו אין, מעיקרא לא, אפאר טעג פריער האט מען נישט אזוי געטון. Now די צענזור, איך ווייס נישט וועלכע גמרות עטס האט, but רוב גמרות איז דא א גרויסע blank, יא די עוז והדר, די ארטסקרול דא איז דא א גרויסע blank, מ'האט ארויסגענומען א גאנצע שטיקל גמרא פון די צענזור, so די Christians האבן נישט געלאזט דאס דרוקן, so אין טייל גמרות איז עס יא דא, so כ'וועל זאגן פון אויסווענדיג. So פרעגט די גמרא, הכריז יוצא לפניו איז משמע לפניו אין מעיקרא לא. זאגט די גמרא והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז בערב פסח תלאוהו לישו, ערב פסח האט מען אויפגעהאנגען די יאשקע פאנדראק, און דער כרוז איז ארויס, והכרוז יוצא לפניו מ' יום קודם, פערציג טעג פריער, שיוצא ליסקל אז מ'גייט אים פארשטיינערן. פארוואס גייט מען אים פארשטיינערן? על שכישף, ער האט געמאכט כישוף, והסית והדיח האט אפגעפליקט נאך אידן פון דינען די אייבערשטער, כל מי שיודע לו זכות יבוא וילמד עליו, anybody וואס קען א זכות זאל קומען זאגן, אבער ולא מצאו לו זכות קיינער האט נישט געקענט טרעפן א זכות, ותלוהו מ'האט אים אויפגעהאנגען בערב פסח. אמר עולא, ותסברא בר הפיכא זכות הוא, פאר אים דארף מען טרעפן א זכות, מסית הוא, ער איז לכאורה א מסית, ורחמנא אמר לא תחמול ולא תחס עליו, don't back up א מסית, פארוואס טאקע האט מען געזוכט בכלל א זכות? אלא זאגט די גמרא שאני ישו, ישו די יאשקע איז געווען אנדערש, דקרוב למלכות הוה, ער איז געווען קרוב למלכות. Now אינטערסאנט, די יעבץ ברענגט, ער ווייסט נישט צו וועלכע מלכות איז ער געווען נאנט, ווייל ביי כלל ישראל די אידישע מלכות איז ער בכלל נישט געווען affiliated, ביי די רוימיים האט מען ערשט אנגענומען די Christian beliefs סאך שפעטער נאכדעם וואס ער איז שוין געווען טויט, so לגבי וועלכע מלכות רעדט מען אז ער איז געווען א מקורב למלכות? So מען ברענגט אז די נוצרים שרייבן אז ער איז געווען א מקורב צו פילטוס, פילטוס קייזער. so but ס'נישט ידיעה טאמער דאס איז טאקע געווען דעמאלטס ווייל זייערע זמנים די dates and people וואס זיי ברענגען צו דארטן אין זייערע מקורות איז בכלל נישט פארלעסליך ס'דא גרויסע סתירות so ס'נישט קלאר ווער צו וועם דער מקורב לקייזער צו וועם ער געווען דארט. תנו רבנן. למעשה זיי זאגן אז די די last supper זאגן זיי איז געוועזן פסח סדר. okay, ס'איז ערב פסח, makes sense, ערב פסח קען זיין מ'האט געגעבן פון די מצה, whatever מ'האט געהאט האט מען געגעבן צו עסן. מ'האט אפגעשאכטן, יא. תנו רבנן. Could be, אבער שטייט מצה, נישט חמץ. תנו רבנן. האבן מיר געלערנט, חמשה תלמידים היו לו לישי, ער האט געהאט פינף תלמידים. וואס זענען געווען די נעמען? אינטערעסאנטע נעמען. מסאי, נקאי, נצר, בוני און תודו. אתיוהו למתא, מען האט געברענגט צו מסי, און מען האט געזאגט אמר להו, מתא, מען האט געברענגט צו הרג'נען, אמר להו, האט ער געזאגט צו זיי, מתא יהרג, עטס גייטס הרג'נען מסי? והכתיב שטייט אין פסוק, מתא יבא ויראה פני אלקים, ס'פאסט נישט מען זאל אים הרג'נען. אמרו לו, האבן זיי געזאגט, יא, ס'דא א צווייטע פסוק, אין, מתא יהרג, מתא גייט געהארגעט ווערן, פארוואס? דכתיב שטייט אין פסוק, מתא ימות, ער גייט געהארגעט ווערן, ואבד שמו, פיין, געהארגעט. אתיוהו לנקאי, האט מען געברענגט נקאי, אמר להו, האט נקאי געזאגט, נקאי יהרג, מען זאל אים הרג'נען, והכתיב שטייט אין פסוק, ונקי וצדיק אל תהרוג, מען טאר נישט הרג'נען, אמרו לו, האבן זיי אים געזאגט, אין נקאי יהרג, ער זאל יא געהארגעט ווערן, דכתיב שטייט אין פסוק, במסתרים יהרוג נקי, זעהן מיר אז ער וועט יא געהארגעט ווערן, אתיוהו לנצר אמר להו, נצר יהרג, האט ער געזאגט, אים גייסטו הרג'נען, והכתיב שטייט אין פסוק, ונצר משרשיו יפרה, אמרו לו האבן זיי געזאגט, אין נצר יהרג דכתיב שטייט אין פסוק, ואתה השלכתך מקברך כנצר ניסב אז מ'האט יא געהארגעט. אתיוהו לבוני האט מען געברענגט בוני אמר להו בוני יהרג און גייט הרג'נען בוני דכתיב שטייט אין פסוק בני בכורי ישראל, אמרו ליה אין יא ס'ווייטער דא א צווייטע פסוק בוני יהרג ער גייט געהארגעט ווערן דכתיב שטייט אין פסוק הנה אנכי הורג את בנך בכורך ממילא גייט מען יא הרג'נען. אתיוהו לתודה האט מען געברענגט תודה אמר להו תודה יהרג והכתיב מזמור לתודה, אמרו ליה האבן זיי געזאגט אין תודה יהרג דכתיב זבח תודה יכבדנני, זעהט מען אז מען גייט יא הרג'נען דעם דעם תודה. now היות מען ענדיגט צו מיט די פסוק פון זבח תודה יכבדני פארשטייען מיר יעצט די המשך הגמרא וואס מען גייט דרש'נען ווייטער די פסוק. אן די גמרא וואס אונז האבן יעצט אויסגערעדט, it doesn't make sense, what's the connection? און גראדע מען זאגט אז ווען מען זאגט ביי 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 הלנו נשבח שהן משתחווין להבל וריק, דער וריק, ריש יוד קוף, ו' ריש י' ק ו' ריק איז 316, ישוי איז י' ש' ו' איז אויך 316, מען האט אינזין אז זיי ביקן זיך צו יאשקע און הבל וריק. וואס? מ'קען זיך פאר דעם שפייען, מ'שפייט אין לאנד, פאר די עבודה זרה איז qualified צו שפייען אויך. אמר רבי יהושע בן לוי, כל הזובח את יצרו ומתוודה עליו, איינער וואס איז כובש, ער נעמט איין זיין יצר הרע און ער איז זיך מתוודה, ער איז מקבל מכאן להבא נישט צו טון די עבירות מער, און אויך ער האט חרטה אויף די אויף די עבירות וואס ער האט געטון פון פריער, איז מעלה עליו הכתוב כאילו כיבדו להקדוש ברוך אזוי ווי מכבד געווען די אייבערשטער בשני עולמים, העולם הזה והעולם הבא, דכתיב וואס שטייט אין פסוק זובח תודה יכבדנני, די double נון מיינט אויף ביידע פלעצער סיי אויף די וועלט סיי אויף יענע וועלט. ואמר רבי יהושע בן לוי, געב א קוק ווי גרויס איז די א מענטש וואס האלט זיך ביי ענווה, בזמן שבית המקדש קיים, אדם מקריב עולה, א מענטש ברענגט א עולה, וואסערע שכר באקומט ער? שכר עולה בידו פאר די קרבן עולה, nothing else. הביא מנחה, מנחה, שכר מנחה בידו, אבל מי שדעתו שפלה, א מענטש וואס איז א real א, ער האט חרטה אויף זיינע עבירות און ער טוט תשובה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מעלה עליו הכתוב כאילו הקריב כל הקרבנות כולן אלע קרבנות נישט נאר עולה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, זבחי, א לשון רבים, זבחי אלקים ריח נשברה, ולא עוד אלא שאין תפילתן נמאסת, די אייבערשטער איז מקבל זיינע תפילות, שנאמר אזוי ווי שטייט ווייטער אין פסוק, לב נשבר ונדכה אלקים לא תבזה, די אייבערשטער גייט עס accept ן. וואס? מ'איז מיין ערנסט, יא. so ספר עיני שמואל ברענגט ער די reason אויף דעם. פארוואס איז פשט פון די ווארט קרבן? האסט געטון א עבירה, ביסטו געווארן דערווארטעט פון די אייבערשטער. דו ברענגסט א קרבן, טוסט תשובה, ווערסטו צוריק נאנט צו די אייבערשטער. אבער איינער וואס זיצט ביי ענווה, זאגט שוין די פסוק אני אשכון את דכא ושפל רוח. אויב אזוי די אייבערשטער קומט צו דיר, אויב אזוי איז נישטא קיין גרעסערע קרבות מער פון דעם. זאגט די הייליגע משנה, היה רחוק מבית הסקילה כעשר אמות, ווען ער איז געווען אפגערוקט פון די בית הסקילה 10 אמות, אומרים לו זאגט מען אים, התוודה, האב חרטה אויף דיינע עבירות, שכן דרך כל המומתין, אלע מענטשן וואס ווערן געהארגעט מתוודין, קודם זענען זיי זיך מתוודה פאר מען האט געהארגעט, שכל המתוודה, ווייל איינער וואס טוט תשובה, יש לו חלק לעולם הבא. ווי זעט מען דאס? שכן מצינו בעכן, עכן איז געווען דער זון פון כרמי, מען האט געוואלט אייננעמען די שטאט יריחו, האט יהושע אויסגערופן והיתה העיר חרם, די גאנצע שטאט וועט זיין off limits, היא וכל אשר בה לה', אלעס וואס איז דארט איז פארן אייבערשטן. עכן בן כרמי האט מועל געווען אין די חרם און האט גענומען טייערע זאכן פון דארטן, so האט מען אים ארויסגענומען מען גייט אים הרג'נען, היות נישט נאר ער געהארגעט, מען גייט אים הרג'נען אבער וועגן אים איז געהארגעט געווארן 30 אידן, אין די מלחמה, מען האט עס גע blame ט אויף די עבירה, ממילא האט מען אים ארויסגענומען צו הרג'נען. שאמר לו יהושע, יהושע האט אים געזאגט, בני, שים נא כבוד לה' אלוקי ישראל ותן לו תודה, די ווארט תודה מיינט נישט א קרבן תודה, ס'איז א לשון פון וידוי, זיי דיך מתוודה און אזוי האט עכן געטון, ווייל ס'שטייט אין פסוק ויען עכן את יהושע ויאמר, אמנה אנכי חטאתי איך האב טאקע געזינדיגט, וכזאת וכזאת וגומר עשיתי איך האב געטון אזוי און אזוי. ומנין שקיבל לו וידויו, וויאזוי ווייס איך that it was accepted? שנאמר שטייט אין פסוק ויאמר יהושע מה עכרתני יעקרך השם ביום הזה, אזוי ווי דו האסט געמאכט נישט קלאר אזא בלבול המוחות, האסט עס אויפגעמישט מיט די עבירות האסטו געמאכט שמוציג, לאמיר זאגן פארקערט פון קלאר איז שמוציג, אזוי זאל דער אייבערשטער דיך punish ן, אבער ווען? דווקא ביום הזה. Now, ס'מיינט עס נישט א question מה עכרתני, נאר ס'איז אזוי ווי מה נורא המקום הזה, ווי שטארק, מה טובו אוהליך יעקב, ווי גוט, ס'איז אזוי ווי דו האסט אונז געמאכט אזוי נישט קלאר, אזוי זאל דער אייבערשטער punish ן, אבער נאר ביום הזה, נאך די יום הזה, ס'וועט זיין לעתיד לבוא, אויבן אויף יענע וועלט ביום הזה, אתה אוכל, יעצט ביסטו טאקע נישט קלאר, אבער אי אתה אוכל לעולם הבא, אויבן אין הימל וועט מען accept ן, און עס מיט דעם וועסטו האבן א כפרה. נאר ואם אינו יודע להתוודות, אויב ער ווייסט נישט וויאזוי צו זאגן וידוי, ער דאווענט אין א בית מדרש ווי מ'זאגט נישט קיין תחנון א גאנץ יאר, כ'האב געדאווענט אין א בית מדרש ווי דער בעל תפילה איז נישט געווען happy אז מ'האט גערעדט אינמיטן חזרת הש"ץ, האט געזאגט ער האט עס אפגעטון און מ'האט געזאגט תחנון ה. מ'זאגט נישט א גאנץ יאר זאגט מען נישט קיין תחנון. מ'האט גערעדט האט מען געזאגט תחנון. סאו איך וואלט אזא סארט מענטש ער ווייסט נישט וויאזוי צו זאגן וידוי. אומר לו זאגט ער אים, אמור זאג, תהא מיתתי כפרה על כל עוונותי, זאל די מיתה זיין א כפרה אויף אלע עבירות. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אים, היה יודע שהוא מזומם, אויב ער, דער מענטש ווייסט ביי זיך, ער האט נישט געטון די עבירה וואס מ'איז אים חושד אויף, נאר די עדים זאגן דארטן פאלש עדות, מ'וואלט זיי געדארפט מזים זיין, אויב מ'זאגט ער תהא מיתתי כפרה על כל עוונותי, חוץ מעוון זה, חוץ פון די עבירה, ווייל דאס האב איך נישט געטון. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי יהודה, אם כן, אויב דו זאגסט אז ס'דא אזא option, אי כל אדם אומר כן, יעדער מענטש וואס גייט ווערן געהארגעט גייט זאגן, כדי לנקות עצמו צו בלייבן ריין, גייט זאגן ניין ער האט עס נישט געטון, אבער מען דארף, מען וויל נישט מוציא לעז זיין אויף די בית דין, מוציא לעז זיין אויף די עדים, עס איז נישט קיין גוטע עצה, זאל ער נישט זאגן חוץ מעוון זה, ער זאל זאגן א כפרה, זאל האבן א כפרה אויף די עבירה, און טאמער עס איז נישט קיין ריכטיג, וועט דער אייבערשטער שוין פירן זיינע חשבונות. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, ווען יהושע האט געוואלט פון עכן ער זאל זיך מודה זיין, האט ער געזאגט די ווארט נא, און אין נא אלא לשון בקשה. וואס מיינט דאס? בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא ליהושע, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יהושע, חטא ישראל, די אידן האבן געזינדיגט און זיי האבן גענומען פון די חרם פון די שטאט יריחו וואס מען האט געהייסן נישט נעמען. אמר לפניו האט יהושע געזאגט צו די אייבערשטער, רבונו של עולם, מי חטא, ווער איז דער וואס האט עס געטון? אמר ליה האט דער אייבערשטער געזאגט, וכי דלתור אני, איך בין עפעס א reporter, איך בין עפעס א בעל לשון הרע, איך גיי נישט זאגן ווער עס איז, איך האב פאר דיך א צווייטע פאטענט, לך הפל גורלות, לייג א גורל וועסטו זען ווער עס האט געטון די עבירה. הלך איז יהושע געגאנגען והפיל גורלות, ונפל הגורל על עכן, מען האט אים ארויסגעשלעפט פון די צעטלעך. אמר לו האט יהושע אמר לו האט ער געזאגט צו יהושע, יהושע איך פארשטיי נישט, בגורל אתה בא עלי, דו קומסט מיך הרג'נען דורך א גורל אן קיין עדים? איך קען מאכן א גורל און דו וועסט זיין שולדיג. אתה ואלעזר הכהן שני גדולי הדור אתם, עטס זענטס ביידע גדולי הדור, right? אם אני מפיל עליכם גורל, ס'גייט זיין איינער פון די צוויי, על אחד מכם הוא נופל, ס'גייט פאלן אויף איינער פון ענק, ס'האט געמוזט פאלן די אנדערע צד, איך האט אויך געדארפט זיין איינער. ווער זאגט אז ווייל מ'האט ארויסגעשלעפט די צעטל אז ס'מיינט מיך? אמר לו האט ער געזאגט מבקש ממך איך בעט דיך טו מיר א טובה, אל תוציא לעז על הגורלות, גיב נישט ארויס קיין לעז אויף די גורלות, שעתידה ארץ ישראל שתתחלק בגורל ממילא we take גורלות very very serious, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, אך בגורל יחלק את הארץ, אויב אזוי טו מיר א טובה, תן תודה, זיי מודה אויף דיינע עבירות and that's it. So זעט ער האט אים געבעטן, איך בעט דיך, please, פארשעם נישט די גורל, accept עס. אמר רב הונא, שחידו שחדיה במילי, really יהושע האט אים basically, ער האט אים געגעבן שיינע ווערטער און ער האט אים אריינגענארט ער זאל זיך וועלן מודה זיין. פארוואס? ער האט אים נישט ער האט געזאגט כלום נבקש ממך אלא הודאה, ער האט נאר געזאגט, ער האט אים, ס'איז כאילו ער זאגט אים, איך בעט דיך סך הכל, זיי דיך מודה, תן לו תודה, זיי דיך מודה צו די אייבערשטער והפטר מיט דעם וועסטו ארויסגיין פריי. So ווען יהושע'ס ווערטער צו עכן, שטייט נישט אז אז ער גייט באקומען נאכדעם מיתה. יהושע האט סך הכל געבעטן ער זאל זיך מודה זיין, און ממילא איז רב הונא מדייק אז ער האט אים basically אריינגענארט, he trapped him in ער זאל זיך מודה זיין. ער האט געמיינט ער גייט וועגן דעם ארויסגיין פריי, ער גייט אים ער גייט אים ארויסלאזן, ער גייט נישט געהארגעט ווערן, but really ער האט געוואלט האבן די הודאה אלס די קידוש השם שבו, און נאכדעם האט מען אים געהארגעט. איי, it doesn't look right, אבער מותר לו לאדם לשנות בדבר שלום, ווען מ'וויל ס'זאל זיין שלום צווישן די אייבערשטער כביכול און די אידן, ס'איז א יחיד און די אייבערשטער, און אויך ער גייט האבן די benefit דורך דעם וועט ער צוקומען צו עולם הבא, איז זיכער נישט קיין פראבלעם. סומא די יעבץ לערנט אז בכלל האט נישט בכלל נישט אפגענארט, דאס וואס ער האט געזאגט תן לו תודה והפטר מיינט אויף יענע וועלט כאטשיג עסטו האבן א כפרה עסט דיך מודה זיין דא עסטו כאטשיג אויף יענע וועלט האבן א כפרה עסטו כאטש דארטן זיין clean. ווייל די רמב ם אין די משניות שרייבט אז עכן איז טאקע געהארגעט געווארן דורך יהושע was a single time verdict, א one time פסק, ווייל really די תורה הרג'ט נישט, מ'איז נישט מחייב מיתה ווען א מענטש איז זיך אליינס מודה, so אפילו האט זיך אליינס מודה געווען נישט וועגן דעם קומט אים מיתה, און דורך א נביא הרג'ט מען אויך נישט, ווייל ס'איז געווען א גזירת שעה, א one time slot אז מ'האט געהארגעט אויף אזא אופן. מיד ויען עכן את יהושע ויאמר און ער האט געזאגט אמנה יא אמת אנכי חטאתי לה' אלקי ישראל וכזאת וכזאת עשיתי. אמר רב אסי אמר רבי חנינא מלמד שמעל עכן בשלושה חרבים נישט נאר איינמאל דריי מאל האט ער גענומען זעט אויס ער האט געהאט די הענט זענען געווען אביסל לעבעדיג כ'מיין נישט חס ושלום צו בארעדן אבער אזוי איז משמע שניים בימי משה ואחד בימי יהושע שנאמר אזוי שטייט אין פסוק עכן האט געזאגט אנכי חטאתי וכזאת וכזאת עשיתי איך האב עס געטון און נאך און נאך א total of three. רבי יוחנן אמר משום רבי אלעזר ברבי שמעון חמשה, פינף מאל האט ער עס געטון, ארבעה בימי משה ואחד בימי יהושע, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אנכי חטאתי איז איינס, כזאת, כזאת איז נאך צוויי, די ו' פאר דעם און די ו' פאר דעם וכזאת, וכזאת, עשיתי איז א total of five, so פינף מאל האט ער גענומען. פרעגט די גמרא ואת השתא מאי טעמא לא איענוש, אויב ער האט גענומען דריי מאל אדער פינף מאל whatever די number איז, פארוואס האט מען ערשט יעצט געגעבן די עונש? אמר רבי יוחנן משום רבי אלעזר ברבי שמעון לפי שלא הוענש על הנסתרות עד שעברו ישראל את הירדן, מען האט נישגע punished א ערבות איז נאר געקומען פאר די אידן נאר ווען מען איז אריבער געגאנגען כלל ישראל מען איז געווארן סאך מער מען איז אריבער געגאנגען די ירדן און מען איז געווארן סאך סאך מער connected פארדעם איז יעדער איינער געווען נישט געווען responsible פאר יענעמס עבירות וואס ער האט געטון privately נאר אין public, איינמאל איז אריבער די ירדן איז מען געווארן א ערב אפילו אויף זאכן וואס יענער טוט בסתר. זאגט די גמרא די שאלה טאמער מ'איז responsible בסתר אדער נישט כתנאי איז א מחלוקת פון תנאים און א ברייתא. סאו לערנט שטייט אין די תורה הנסתרות לה' אלוקינו, די באהאלטענע זאכן איז פאר די אייבערשטער והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. נאר די משנה לערנט פשוט פשט אין פסוק די אייבערשטער punish ט נישט קיין מענטש אויף עבירות וואס זענען באהאלטן נאר טאמער נאר די מענטש אליינס וואס האט געטון די עבירה. אבער היות יעדער איינער דארף אכטונג געבן אויפן צווייטן מ'זאל נישט טון קיין עבירות שבגלוי, מילא אויף די עבירות שבגלוי האט מען יא באקומען א עונש. אויב אזוי למה נקוד פארוואס איז געפינטלט על לנו ולבנינו ועל עין שבעד, מלמד לערנט מען ארויס שלא יענוש על הנסתרות עד שעברו ישראל את הירדן ביז די אידן זענען אריבערגעגאנגען די ירדן דברי רבי יהודה. ס'איז על פי פשטות punish ט נישט די אייבערשטער נאר פאר נגלות נישט אויף נסתרות. רבי יהודה דרשנ'ט די נקודות אויף לנו ולבנינו צו ווייזן אז ביי א certain צייט ווען נאכדעם וואס מ'איז אריבערגעגאנגען די ירדן זענען זיי געווארן ערבים אפילו אויף די נסתרות. איינמאל מ'איז אריבערגעגאנגען you're responsible אפילו אויף די private זאכן. אויב אזוי ליינט מען די פסוק כאילו ס'שטייט הנסתרות לה' אלקינו לנו ולבנינו ווייל אונז זעמער אלע responsible אפילו פאר די פריוואטע עבירות as well. אמר לו רבי נחמיה האט רבי נחמיה געזאגט צו רבי יהודה וכי יענוש על הנסתרות לעולם, האט מען אמאל גע punish ט פאר באהאלטענע זאכן, והלא כבר נאמר שטייט אין פסוק, עד עולם וועט מען נישט ווערן גע punish ט אויף די גאנצע פאלק אויף אזעלכע סארט עבירות, אלא נאר וואס דען זענען די נקודות, כשם שלא יענוש על הנסתרות פון א private מענטש, כך לא יענוש על עונשין שבגלוי עד שעברו ישראל את הירדן, אפילו די public זאכן האט מען נאר גע punish ט די אנדערע מענטשן נאר נאכדעם וואס מ'איז אריבער די ירדן. פרעגט די גמרא אלא אויב אזוי, אויף עבירות שבסתר האט מען נישט גע punish ט אפילו נאכדעם מ'איז אריבער די ירדן, עכן מאי טעמא איענוש, פארוואס איז עכן געווארן גע punish ט אויף די אנדערע צוויי מאל? זאגט די גמרא ווייל ס'איז געווען נאך מענטשן וואס האבן געוואוסט, בשם דהוו ידעי ביה אשתו ובניו, אויב אזוי איז עס נישט געווען קיין private זאך, it was a public thing, דריי מענטשן ווייסן, הייסט עס שוין א public זאך, ממילא פאר דעם איז זיי געשטראפט געווארן. ווייל די ערבות חלק איז נאר געשען שפעטער. דאס איז נאר איינמאל מ'איז אריבער די ירדן. לויט די וועג אפילו, so קומט אויס אזוי, ס'איז דא צוויי מחלוקת'ן צווישן רבי יהודה און רבי נחמיה. number one לגבי נגלות, לויט רבי יהודה אפילו פאר מ'איז אריבער די ירדן איז מען responsible ביי נגלות. לויט רבי נחמיה אפילו נגלות איז נאר געווען נאך די ירדן. לויט רבי נחמיה, דאס איז די מחלוקת, טאקע דאס וואס דו פרעגסט איז די מחלוקת צווישן רבי נחמיה און רבי יהודה. לגבי נסתרות, לויט רבי יהודה איז מען געווען אחריות נאר נאך די ירדן, לויט רבי נחמיה איז מען אלעמאל נישט געווען קיינמאל נישט responsible אויף נסתרות אפילו שפעטער. אין די פרשה שטייט וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציוה ה' את משה ואהרן, כן עשו אזוי האבן זיי געטון. זאגט רשי מאי כן עשו? אז אפילו משה און אהרן אליינס האבן אויך אזוי געטון. להגיד שבחן אז זיי האבן אויך אזוי געטון. לכאורה האבן שוין געפרעגט די קשיא פון סאטמארער רב, וואס איז די חידוש מיט דעם? איז היות ס'דא א תירוץ פון ר' משה פיינשטיין פון סאטמאר רב, וועלן מיר עס איבערזאגן. so ר' משה פיינשטיין זאגט א ווארט אין דבר משה וואס וואלט געפאסט אביסל פאר די סאטמארע נוסח. so אז אסאך מאל איז דא מענטשן וואס טראכטן און זיי זאגן, נישט נאר זיי טראכטן, זיי זאגן פאר אנדערע, כדי מקרב צו זיין א צווייטער, דער מענטש איז א האלבער פרייער, דארף מען טון פארשידענע מצוות, מען דארף אבער מיקל זיין, מען קען נישט גיין אזוי extreme, מען דארף מיקל זיין, ס'זאל זיין comfortable פאר זיי, זיי זאלן האבן א געשמאק מיט דעם, דורך דעם וועלן זיי ווערן נענטער, און זיי זאגן נאך א לימוד זכות אויף דעם, ס'איז א אפענע פסוק, עת לעשות לה' הפרו תורתך, מען דארף מיקל, you gotta דארפסט פארשטיין, און דאס איז בעצם געווען די שיטה פון די רעפארמער און די conservative אידן, אזוי ברענגט ר' משה, זיי האבן געזאגט מען דארף זיין, מען זאל זיצן צוזאמען אין בית מדרש אן קיין מחיצות, אזוי וועלן זיי וועלן קומען מער אין בית מדרש און אזוי וועלן זיי ווערן נענטער צום באשעפער. קומט אויס מקרב צו זיין אידן, דאס איז נישט דער וועג. מען טאר נישט מוותר זיין אויף קיין שום דקדוק, אפילו א מצוה קלה, אפילו א מנהג טאר מען נישט מיקל זיין. זאגט דער פסוק, משה ואהרן, זיי זענען געווען די מנהיגים פון כלל ישראל. ס'איז זיכער געווען מענטשן וואס האבן זיי געזאגט, okay, מען דארף מיקל זיין מיט די קולא, יענע קולא. זאגט דער פסוק, כן עשו. זיי האבן גארנישט משנה געווען פון וואס די ציווי השם איז געווען, אפילו מען האט געוואלט מקרב זיין אידן, they didn't bow down, they didn't change anything. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening.